Le repas. Il paraît sur le seuil le pêcheur musculeux. Son front est ruisselant d'écailles argentées. Ses épaisses mains sont comme tachetées, de saumure et d'embrun laissées par les flots bleus. Le voici donc encore chez lui. Qu'il est heureux. La joie éclate en ses prunelles veloutées. Dès le seuil, oubliant les vagues redoutées, vers les doigts de l'épouse, il tend ses doigts calleux. Tout près, au bas du cap, hurle la mer démente, et le vent, comme un lot contraint, se lamente. Il fait brun, sans les flouères le soir blafard. L'homme se met à table avec un œil d'envie, cependant que la femme, empressée et ravie, apporte dans un plat la morue et le lard.